nüüd täna tahakski rääkida sellest, mida teha püsililledega või kuidas neid talveks ette valmistada. Suvealjad püsilillede võrsed tuleks tagasi lõigata 10-15 sentimeetri peale. Kui taimel ei ole nüüd kahjureid ega haigus esinenud, siis võib need võrsed ära komposteerida. Aga kui on esinenud seenhaigusi või muid haigustekitajad, siis tuleks konkreetsed võrsed ära põletada. Alles jäänud lehed kindlasti tuleks eemaldada, kuivõrd selline lagunev orgaaniline materjal on ka võimalik haiguskolle või haigustekitaja taimele. Selline aedleeklill, mis on läinud suvel põdend ahkhalitust, sellisel tuleks võrset nüüd lõigata tagasi kuni maapinnani, et võimalikud haiguskolded aiast kaotada ja sellised võrset tuleks kindlasti ära põletada. Igihaljaste alpinaariumi taimedel tuleks samuti talve üleelamine muuta võimalikult soodsaks. Konkreetsed kukkeharjad on siis eelkõige tundlikud liigsele niiskusele ja kevadisele päikesele. Selliseid taimi soovitakse eelkõige katta kuuseokstega ja lisaks kuuseokstele võib täiendusena panna ka taimede kohale või istutuspaigale tekitada selline siis sõrestik, millele paigutada siis päikese varjutuskanga. Säärane varjutuskangas kaitseb nüüd konkreetse taimi eelkõige siis intensiivsest päikesest tuleneva niiskuskao eest. Siis selline varjutuskangas tuleks kindlasti ankurdada maapinna külge, et selleks sobivad siis sellised metallist konksud, et tugevama tuulega ta lihtsalt ära ei lendaks. Meie aedades on ka püsikud, millised on siis talvekülmade suhtes väga tundlikud, näiteks nagu inkerviljad. Selliseid ma soovitaks siis katta talveks mõningase mulchikihiga. Et see mulchikihi tüsedus peaks jääma sinna 10 sentimeetri juurde. Mulchiks võib kasutada kas siis vähelagunenud turvast või siis puude lehti. Konkreetselt ma nüüd siis näitan, kuidas vähelagunenud turbaga see püsik ära mulchida. Parema efekti saamiseks oleks soovitav selliste külmakartlike püsikute talvekate konkreetse turba näol ja ka lehtede puhul katta sellise sõrestikuga, mille siis saaks paigaldada säärane kile. See kaitseb nüüd mulchitud kihti niiskuse eest, eelkõige sademete eest. Kindlasti peaks selline talvekate olema otstest avatud, et oleks olemas õhu juurde pääs, et juhul kui ütleme, et seal maad pinda mööda, isegi mõningane niiskus selle mulchikihi juurde satub, oleks sellise ventileerimisega tagatud selle ära kuivamine. Selline taimede ettevalmistumine talveks kindlasti parandab nende talve üleelamist ja samuti siis pikendab nende eluiga meie peenardel ja kivitaimlites.